Биэрибитин салгыыбыт ол курдук дьэ бүгүн биһиэхэ Кыым, спорт, Якутия курдук республика биллэр-көстөр таһаарыыларын бэлэмниир Ситим медиа бөлөх генеральнай дириэктэрэ, Россия национальнай СМИлэрин ассоциациятын салайааччыта, Ил Түмэн дьокутаата Мария Николаевна Христофорова ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Ото билигин үгүс дьон этэллэр, дьэ билигин хурутуу олох түһэн турар диэн этэллэр. Ол да буоллар бу Ситим бу Кыым хаһыат бастакы олох миэстэҕэ турарын биһиги билэбит дьэ бүгүҥҥү ситим билиҥҥитин баһаалыста биһиэхэ иһитиннэр эрэ. Күндү көрөөччүлэр, сахам сирин олохтоохторо үтүө сарсыарда буоллун. Дьэ кырдьык түһэн да диэн түһэн турар да диэххэ сөп. Ол гынан баран биһиги санаабытын түһэрбэппит. Быйыл ситим бөлөхпүт 15 сылын туолар. Онон хибээстээн биһи ааҕааччыларбытыгар күргүөмүнэн элбэх чэпчэтиилэри оҥорон, акциялары ыытан, күн бэҕэһээ биһи Кыым үлэһиттэрэ Амма улууһуттан төннөн кэллилэр. Улуус бөҕөнү кэрийэн, ааҕааччыларбытын кытта көрсөн, кинилэр санааларын истэн, хаһыаппытын сэргэхситэр уонна тупсарар уонна өссө атынтан хонунтан хонун проекттары киллэрэргэ бэлэммит. Ото ити уратыгыт туохха хатарый? Дьон үксэ көрдөхпүнэ чахчы саха дьоно хас биирдии ыалга бу кыым хаһыат баар буолар. Эһи анаҕытыгар бу тугунан маны туттубут дии саныыгытый? Оттон сүрүн биричиинэтэ диир буоллахха манна хаамай күүстээҕэ уонна хаамай алыптааҕа уонна хаамай дьону-сэргэни тардааччыта ол биһи хахабыт тыла буолар. Уу хахалыы тылынан дьиҥнээхти биһиги өбүгэлэрбит уонна биһи хаҥа көлүөнэ тутан кэлбит хахабыт төрөөбүт тылбытынан дьиҥнээхтии суруйар хаһыат буолан баччааҥҥа диэри норуот дууһатын тутар диэххэ сөп. Ото кырдьык бу национальный СМИлэр ортолоругар бу сурутууга эһиги олох Гиннеске хастары туран, это рекордтарга киирэн туран. Рекорд диэтилэр даҕаны хайаан даҕаны булгуччу олох Гиннеһы саныыбыт биһиги. Ол гынан баран оттон дьиҥнээҕи оннук ити татаардар уонна башкирдар курдук улуу норуоттар элбэх ахсааннаах норуоттарга биһиэхэ араа-бараа тэҥнэһэр хаһыаттардаахтар. Ханаан көрүҥ, холобура татаардар 4 миллионнар, хөп биһиги баара суох 400 тыһыынчаттан эрэ тахса киһи буллаҕа дии сахалар. Ол гынан баран биһиги оттон чыпчаалга сылдьабыт диир буоллахпына сыыһыам суоҕа, ол курдук кыым эрэ буолбакка, кыым оҕолоро байдам, хатан, бэлэм буол, күрүлгэн, ол курдук оҕолордоох кини. Оннук курдук күүстээх бренд буолан, бу 15 сыл иһигэр ситим бөлөх иһинэн оҕолордонно диэхпит. Оҕолонно. Аны туран билигин туох барыта сыана үрдүү турар үйэтэ тиийэн кэллэ дии. Манна буоллаҕына эһиги урутуугутугар өссө чэпчэтиилээх бу акциялары ыытан Тылга эрэҕит. китэ ыытаҕыт. Дьэ бу бу хайда? Аты биһиэхэ уруккуттан даҕаны билигин даҕаны этэбин, биһи сурутааччыларбыт Кыым норуот хаһыатын инвестордара диэн. Биһиги урутааччыларбыт эрдэттэн сыл аҥаары инниттэн хаччуганнар бу күн баччааҥҥа диэри Кыым норуот хаһыата баар. Отто ону сэргэ эттэхпинэ күн-түүн оттон түһэ турар диир буоллахпытына ыыспаппыт, атын хаһыаттар тиражтарынан биһиэм ону бартын көрөн олоробут. Ол гынан баран оттон Кыым оттон бэйэбит да хороҕор сөҕөбүт, хайдах курдук норуокка чугаһын иһин, ол иһин норуот ылынан, билинэн, баччааҥҥа диэри хурутан сылдьар. Ото чэпчэтиилээх хурутуу диир буоллахха, ааспыт нэдиэлэ чэпчэтиилээх сурутуу декадатын арыйбыппыт биһиги. Онно үчүгэйкээн чаҕыл диэн кыра сулусчааммыт кэлэн кытынна. Оттон санатан этэр буоллар, тохсунньу тохсунньуга кини сольник биэрээри сылдьар, оннук курдук улахан сулуска кубулуйда диэххэ сөп. Кып-кырачаан оҕобут олох кыратыттан биһиэхэ сылдьар тэрээһиннэрбитин олус киэргэтэр. Да, санитайдаах уолларын аха. Мария Николаевна, онно бэрт кылгастык түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр баҕаһынак. Оттон күндү көрөөччүлэр, биһиги оттон сотору кэминэн саргылаах саҥа дьылбытын 2019 сылы көрсөөрү сылдьабыт. Бу түгэнинэн туһанаммын эһиэхэ барыгытыгар туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, Кыым норуот хаһыатын аатыттан, Ситим бөлөх аатыттан, үлэһиттэрин барыларын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна күн сиригэр баар үчүгэй бартын баҕарабыт. Мария Николаевна бу түһэ сарыкылын ыалдьыттаабыккар махтанабыт уонна бу 15 сыллаах үбүлүөйгүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Махтал буоллун. Дьон сэргэ биһигинниин бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ махтанабыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт.